terlalu berpolemik sehingga jeuet keu panyang-panyang, padahai kan hal-hal yang biasa nyan. Ureuëng nyang mengkritik, kemudian ureuëng nyang counter, ya, terhadap permasalahan-permasalahan. Hinan keulah peureulée kecerdasan, kiban geutanyoe untuk tabela memang ureuëng nyang tanyoe bela untuk talawan daripada nyang ureuëng lakukan kritik atau ureuëng lakukan hujatan. Nyan bak droe maséng-maséng. Meunyoe lôn pribadi, meunyoe lôn kritik, lôn hana lôn tamong dalam ranah pribadi. Ketika takritik pemimpin nyan, peue takritik? Kan nyan lah nyang jadi pertanyaan. Kebijakan kah, kepemimpinan gobnyan kah? Jadi, hana tabuka dalam pribadi, kemudian hana payah tateumeunak dan lain sebagainya. Hana, han jeuet tateunak. Nyoe kon kritik jih kon, kon lé kritik ka asumsi-asumsi liar dum ka jeuet kritik. Nyan permasalahan jih. Ka beutôi. Nyang keu nyang teuka tasimak pendapat. Nyoe bak parlemen ya ot, dengar pendapat malam nyoe ya ot. Dengar pendapat Bang Adifa dan rakan-rakan lain nyang ka berpengalaman bak dunia maya ataupun secara aturan geuteupeue kan. Menanti ureuëng-ureuëng nyang ka biasa mengkritik. Ya, ilôn meunoe watée keu nyan, keu jamaah nyang teupeh lôn badi, nyang keu pribadi lôn hana peue-peue, peue jeuet kheun. Hana mata juleng, hana mata singét, hana beutôi, hana ganteng, jeuet kheun. Tapi, ketika kamoe keunong keusatuan lôn, nyoe bahasa lôn peugah kan. Kiban lôn peugah badi nambah na nupam badi pa, lôn na jiwa korsa meunyoe bak nyang bangah depan ataupun sang sineusak madoa. Terlalu berpolemik sehingga jeuet keu panyang-panyang, padahai kan hal-hal yang biasa nyan. Ureuëng nyang mengkritik, kemudian ureuëng nyang counter, ya, terhadap permasalahan-permasalahan. Hinan keulah peureulée kecerdasan, kiban geutanyoe untuk tabela memang ureuëng nyang tanyoe bela untuk talawan daripada nyang ureuëng lakukan kritik atau ureuëng lakukan hujatan. Nyan bak droe maséng-maséng. Meunyoe lôn pribadi, meunyoe lôn kritik, lôn hana lôn tamong dalam ranah pribadi. Ketika takritik pemimpin nyan, peue takritik? Kan nyan lah nyang jadi pertanyaan. Kebijakan kah, kepemimpinan gobnyan kah? Jadi, hana tabuka dalam pribadi, kemudian hana payah tateumeunak dan lain sebagainya. Hana, han jeuet tateunak. Ya, karena jih na garis-garis demarkasi jih ketika takritik nyan. Na garis merah, nyan nyang han jeuet teubiet. Dan nyan melanggar dalam hukum. Satu sisi kritik nyan dibenarkan, dilindungi oleh hukum. Ureuëng berbicara kan dilindungi oleh hukum karena negara demokrasi. Tetapi ketika memang ka melanggar garis-garis demarkasi nyan, garis-garis mirah nyan, dan ureuëng nyan pih jeuet geulakukan counter, apakah secara hukum, apakah tangan counter lagée droeneuh counter, nyan bebas ya. Cuma, tanyoe nyang jeuet keu permasalahan nyoe kan, ketika di dunia media lagée nyoe, ka terlalu berpolemik sampai ka liar, sehingga nyang keu jeuet keu viral, jeuet keu macam-macam dan lain sebagainya. Padahai meunyoe tasikapi biasa, ya biasa mantong. Ha, meunan bak lôn, bang, ha, meunyoe meuseue droeneuh neusapoh, ha, nyan bak droeneuh, lôn hana lôn tamong dalam ranah nyan, Bang Imran. Ha, hana, hai, nyan bagian daripada kebebasan droeneuh. Meunan cit ureuëng-ureuëng jih. Ha, meunan bak lôn, bang. Di saran jih meunyoe neusampoh pih jeuet, hana pih jeuet. Ha, jadi kiban nyang bak droeneuh. Keinginan daripada droe. Tapi lôn, yang lôn inginkan, setiap yang dikritik itu jangan pernah terjadi pembungkaman terhadap kritik-kritik. Jadi, han jeuet tapersekusi ureuëng nyang melakukan kritik nyan. Nyoe berbeda dengan teunak luwa bunoe. Nyoe ka hana tapeugah keu ureuëng, Bang Imran. Bèk teuh neupike lôn ka blah dih atau blah nyoe. Lôn teupat garis-garis demarkasi nyan, garis-garis mirah nyan ketika lôn lakukan kritik terhadap ureuëng. Meunan bang, bak lôn. Bacut. Ya, nyang keu nyan. Ya. Meunan bacut bang, Bang Imran, meunan bacut bang. Ya, kumpul ke, nyoe lôn kon, masalah nyoe. Lôn kumpulkan pendapat. Lanjut, lanjut. Meunoe bacut. Nyang keu nyoe nyang masalah jih, nyoe kon kritik jih kon, keu lé kritik ka asumsi-asumsi liar dum ka jeuet kritik. Nyan permasalahan jih. Nyoe bahasa geutanyoe jeuet takheun kan haba ata-ata hana. Jadi nyan nyang jih ipeuna-peuna, maka jih sebagian ureueng tanyoe hana jeuet geuteurimong nyang ata-ata meunan. Maka jih teujadi puna kheun dawa dawi dah. Nyan badi meunan lah, Bang Imran. Ka beutôi. Nyang keu nyang teuka tasimak pendapat. Nyoe bak parlemen ya, Ot, dengar pendapat malam nyoe ya, Ot. Dengar pendapat Bang Adifa dan rakan-rakan lain nyang ka berpengalaman bak dunia maya ataupun secara aturan geuteupeue kan. Menanti ureueng-ureueng nyang ka biasa mengkritik. Ya, ilôn meunoe watèe keu nyan, keu jamaah nyang teupeh lôn badi, nyang keu pribadi lôn hana peue-peue, peue jeuet kheun. Mata juléng, mata singét, hana beutôi, hana ganteng, jeuet kheun. Tapi ketika kamoe keunong keusatuan lôn, nyoe bahasa lôn peugah kan. Kiban lôn peugah badi nambah na nupam badi pa, lôn na jiwa korsa nyoe bak nyang bangah depan ataupun sang sineusab meudoa. Nyoe droe saboh geunareh deungon lôn, saboh jamaah deungon lôn, ikheun keudroe lôn beungèh lôn badi. Meunan lah kira-kira. Lanjut rakan laén. Ayah Maram lakèe meu'ah bunoe patah balèe beh peutré. Nyoe ka na titik temu bak Ayah Maram. Nah, jih meunyoe kritik sebenar jih hana kritik institusi, bang. Nyan ka dilarang. Kita kheun keu institusi TNI. Beungèh cit. Meunan lah kira-kira. Nah, meunyoe sebenar jih, nyan dalam kritik nyan jih kritik institusi. Maka jih harus selalu diiringi dengan oknum. Ka meunan? Maka jih ketika ipeugah oknum, hana keunong konsekuensi hukum. Tetapi ketika memang tapeugah, takritik nyan institusi, nyan terjadi permasalahan. Maka jih, pintar-pintarlah orang mengkritik nyan, beugeuteupeue pat garéh-garéh jih. Meunan, Bang Imran. Ya, lôn na salah cit. Ilôn hana kupeubeutoe droe ku. Jadi prinsip lôn badi, lôn akan kuakui beutôi sesuatu yang dilakukan oleh ureueng nyang lôn benci. Lôn benci keudroe badi. Tapi droe na beutôi na peubuet, lôn hana kupeusalah, teutap beutôi. Masalah benci jih kupeumeukleh, nyang meunan. Tapi lôn na salah. Toh salah lôn, miseue kukheun keu pribadi gob. Lagèe contoh, lôn kheun, Bah Kemal meuninggai ma hana geuwoe. Nyan salah lôn, meunan jih taba ma gobnyan, kan nyo. Tapi lôn kon seunjata cit kumita. Keuleumahan-keuleumahan cit lagèe gobnyan mita keuleumahan lôn. Sampai gapék sigam pungo jih geujak kheun keu lôn, nyan kon geumita keuleumahan. Piah salah lôn nyan pribadi. Nyoe nyang ka na titik temu, piti sampoe, ureueng nyan blah deh badi Fairon konto, neupeuingat, bèk buka komal untuk khusus menghujat. Ya kritik-kritik aju, pat nyang kureueng silakan kritik. Tapi bui bèk pakèk, asèe bèk pakèk lam kritik. Ya, meunan. Lanjut. Ya, ilôn sependapat dengan Teungku Adifa peugah bahwa tanyoe bèk takritik institusi. Nyang tanyoe kan takritik nyoe pemerintah, siapa saja yang duduk inan nyang wajib takritik. Karena nyoe pemerintah buet nyang peusejahterakan dan kemakmuran rakyat dari pemerintah, kon dari institusi. Jadi meunyoe taseurang institusi, kon taseurang nyang pemerintah, nyoe sangat wajar. Contoh lagèe takheun le that pangkat kainan. Jadi jinoe tatanyong, dengan pangkat Panglima Pramuka peue teuma jeuet geupeugah inan untuk memakmu dan mensejahterakan rakyat? Kan hanjeuet. Hana guna. Dan dengan pangkat ketua KPA peue teuma jeuet geupeugah? Kan hanjeuet cit, hana wewenang. Dan dari ketua KPA, kan hana wewenang jih. Nyoe nyang peureulèe tanyoe dalam NKRI nyoe beuna wewenang supaya mangat jeuet trok tujuan nyang tainginkan, meunan jih. Meunyoe takritik pemerintah, sah-sah saja karena jih nyang mengatur tanyoe. Tapi meunyoe takritik pribadi, nyoe nyang bertolak belakang. Meunan, Bang Imran. Kat, lanjut Ayah Maram. Patah balèe bunoe Ayah Maram, beh peutré. Hai, nyoe bak lôn lagèe bunoe mantong lôn peugah cit, Bang Imran. Hai, dah meujroh-jroh leubeh göt seulagi tapeugah. Ya, nyang ka na Yaod, Pak. Yaod, Pak Bladi, anggota DPR PA. Sapa-sapa aju, Ayah Maram. Nyang meunan bak lôn mantong Bang Imran, tameugöt-göt leubeh jroh nyoe bak lôn. Tameugöt leubeh jroh Ayah Maram. Saleuem lé Ayah Maram. Ya, Lagèe lôn peugah, tamundur seulangkah pun beutôi, Bang Imran. Cuma, apabila mengkritik, arah jih nyoe kan tatuho ho kritikan ureueng. Dan tatuho ho pola daripada syarat ataupun kritikan yang diberikan. Cuma, apabila mengkritik saboh jamaah nyang ka memang teudong nanggroe Aceh, nyoe nyang berlaku di Aceh, yaitu KPA, kemudian na PA, nyang ka memang nyan posisi geutanyoe uroe nyoe hana dapat tahindari, tapungkiri, bahwasanya jih memang geutanyoe memang berada di posisi nyan. Jadi ya, hasil jih perjuangan nyoe tetap berlanjut dengan catatan jih dengan berlanjut dengan politik. Ka uroe nyoe Teungku Imran yang memang beliau sanggup menghadapi, ya, silakan. Tapi tanyoe kan lagèe Bang Imran peugah bunoe, tanyoe mundur seulangkah hana masalah. Apabila peureulèe, nyoe memang meusti na dengan ureueng-ureueng nyang tersebut, ureueng nyang na ingin keujroh, bansa nyoe keujroh, maka jih lakukanlah komunikasi di balik belakang TikTok nyoe. Ya, mungkin nyan leubeh solusi nyang leubeh jroh. Jadi, solution daripada geutanyoe nyang na di nanggroe dan gob nyang na kadang rakan-rakan laén nyang na di luwa nanggroe. Nyoe kan peureulèe peusaboh droe. Artinya peusaboh droe, ho nyang harôh tapeusaboh droe. Oh, katakanlah peureulèe peusaboh droe keu arah nyang leubeh jroh. Ya, keu arah nyang lagèe ka u likôt. Kamoe uroe nyoe putra nyang tho jangan jak ikeue. Jadi, meunyoe memang tapeugah haba inoe bak TikTok mantong, tanpa na saboh pegangan nyang real dan akurat, rasa ya wajar-wajar mantong ketika dikritik harus talawan dengan kritikan. Walaupun lôn kon sebagai pelawan daripada kritikan, tapi lôn akui uroe nyoe kinerja daripada Teungku Imran Pasé dan na padub-padub droe rakan laén. Tapi meunyoe tanyoe taiem droe mantong sang lagèe haba nyan, nanti ya gani, ya gani, neubi péng saboh guni. Watèe meuninggai mandum. Jadi lôn rasa, kesimpulan mungkin Teungku Imran lôn pih lôn treun. Nyang pertama, lagèe kesimpulan bunoe, meunyoe memang aktiviti droe harus dihapus, mundur selangkah, ya, mampu. Tapi dengan catatan jih, bèk lé lah menghujah. Ketika dihujah droe, ya, silakan pribadi droe. Tapi ketika dihujah tentang lagèe nyang peugah tanyoe lé Bang Adifa, nyan nyang hana terima. Nyan saboh hujatan tentang meuteunak mandum teuntra Aceh Merdeka ataupun peuteuntera-teuntera droe. Tanyoe ureueng hana ada peuteuntera-teuntera droe, memang dasar tanyoe hana ada teurimong lé teuntra droe. Ya, kurasa nyan nyang jeuet keu permasalahan ketika mengkritik saboh-saboh institusi ataupun kritik terhadap pemerintah, ya silakan mantong. Tapi bèk pemerintah geutanyoe sagai nyang dikritik. Bahkan hana pengkritikan terhadap pemerintahan jinoe, pemerintahan teungoh jiduek jinoe. Nyoe kan saboh polemik bagi geutanyoe nyang bergerak di bidang partai ataupun di bidang nyang perjuangan nyang talakukan di geutanyoe jinoe. Nyan nyang menjadi saboh pemahaman lôn mungkin lebih kurang dari nyan, Teungku Imran. Jadi, masalah na hapus, ya, silakan. Masalah memang hana na hapus, tentu na jeuet saboh beban, karena memang tanyoe talawan peue nyang harus talawan. Tetapi Memang betul-betul Singapura. Oke, gak ya, gak. Terima kasih ya, Ot. Lanjut rakan laén. Na peugah apa? Na ureueng droeneuh mandum. Cukup hireuen kan, kadang-kadang ureueng geutanyoe kan. Meunyoe sabe keudroe-droe tanyoe meutiga-tiga kritik. Tapi meunyoe untuk ureueng blah di laôt, kadang-kadang tuwoe takalon tanyoe. Ha, kiban tapeugah tuwoe takalon. Contoh jih lagèe masa jinoe nyoe, soe gubernur jinoe di Aceh? Tuwoe hana soe kritik meusidroe pih lôn kalon. Padahai cukup reuloh ka. Keyboard rata sagoe, meunyoe Banda Aceh keyboard rata sagoe, ipeugön jih macam le takalon. Iteubiet ijin nyoe, iteubiet ijin jih. Hana soe kritik takalon sidroe pih. Hana takalon mahasiswa ya demo sidroe pih. Hana soe kritik takalon. Tapi meunyoe untuk sabe keudroe-droe teuh, meuglang-glang gaki. Ha, meupeukreueh-peukreueh ulée teuôt. Bila peureulée mupok, mupok, soe beukah ulée. Nyan kadang-kadang nyang habéh hayeu droe taingat tanyoe. Sabe keudroe-droe teuh cukôp hai peuhayeu-hayeu. Meunyoe ngon gob, hana soe teujeuet. Kadang-kadang. Si jinoe lôn kalon, dum na treb ka dipimpin lé PJ, soe na kritik. Meusidroe kukalon dalam media sosial TikTok nyoe hana kukalon meusidroe nyang na pernah kritik. Nyang membahas masalah keunan, hana. Na tom geutilik, putra kai peulaku jinoe. Bék gadoh geutilik ata trang ka u likot saja, keu ureuëng sot-sot, ureuëng droe-droe saja. Pajan maju-maju dah. Igob inikmati aju. Tanyoe gadoh laloe tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Gadoh laloe teuh tameuhujat-hujat sabe keudroe-droe teuh. Duek tapeugah si pulan nyoe hana beutôi, si pulan nyoe hana beutôi. Igob ilanjut aju. Nyan dua takalon tanyoe. Ma lagée nyan, takheun hayeue. Meuhayeue-hayeue kritik, kon nyan nyang peureulée. Ka jeuet meuhayeue-hayeue kritik, peuleumah droe beujeuet peubuet. Nyan barô takheun ureuëng kritik. Kritik, kritik, beuna solusi. Bék kritik mantong hana solusi. Kon meunan nyang kheun kritik. Lheueh tajok kritik, beuna tajok solusi. Nyan nyang jroh. Dan kritik pih na cara, ya kan? Oleh kadang-kadang pih kureueng tepat takritik. Ha, karena kon pemerintah Aceh, nyang takritik pemerintah Aceh. Nyan barô tepat, meunyoe bak lôn. Apalagi lagée jinoe cit teudiam, mahasiswa pih teuiem, masyarakat pih teuiem, ureuëng-ureuëng nyang hebat-hebat pih teuiem, gadoh lhôh ya atra-atra ka nyang hana peureulée lhôh. Sigeulhôh keu peumimpin jinoe kiban. Neugalai Banda Aceh lam lapangan Blang Padang, soe po ka iklim jinoe? Nyan soe na pembicarakan jinoe? Soe po jinoe ka iklim lapangan Blang Padang nyan? Padahai soe po lapangan Blang Padang nyan? Na soe meucikot jinoe sidroe meusaboh dan. Putra sigadoh peugah peuhayeue-hayeue droe nyoe pulan, nyoe pulen. Na soe lhôh keunan hana kah? Ka mutlak meusaboh lapangan Blang Padang ka iklim nyan, keu soe ka iklim? Na soe bantah nyang sidroe pih? Hana. Na, Bang. Di pemerintah na nyang kritik. Cuma ketika nyoe terjadi polemik nyoe. Hana, hana tong ulôn deungoe sama kritik pemerintah nyang berat-berat. Kritik sebenar jih nyang payah tateuju. Tanyoe kan maksud lôn, bék tuwoe takalon nyang teungoh berjalan. Bék gadoh takalon atra nyang ka lheueh berjalan. Nyang teungoh berjalan nyoe bék tuwoe teuh. Ha. Bék gadoh takalon nyang atra ka lheueh berjalan. Nyang teungoh berjalan nyan beutiga tasente ya. Ho ka ijak, nyang pokok imé lam lueng. Tatapi baju bék rhot lam barék. Nyan maksud lôn. Lapangan Blang Padang soe na peutheun jinoe? Jih takheun malah awak PNA malah nyang na peutheun. Nyang disebut pengkhianat. Nyang kritik, na ureuëng kritik jih, kon hana. Hana nyang deuh takalon. Nyang na deuh takalon nyang le cit tawa tapi keudroe-droe tanyoe. Badi. Ya kan? Nyang na deuh tawa tapi keudroe-droe gede. Maka jih, dak jeuet kan taalihkan tanyoe pembahasan mulai malam teungoh taalihkan pembahasan. Bék na lé pembahasan nyang lagée nyoe kan. Leubeh gét taalihkan pembahasan nyang teungoh berjalan, nyang keunan taalihkan. Oke, Bang Mat. Meunan maksud lôn, meunan maksud lôn tujuan jih. Gét, Bang Mat, tajok mic. Keudeh, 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 ya. Ka beres, Bang Mat. Oke, gét lah, terima kasih mandum. Gét. Sama-sama. Lebih kurang, weh. Gét. Lôn rasa na ureuëng kritik. Blang Padang nyang bah na kritik. Dum jih ureuëng kritik. Termasuk Bang Cahya na kritik. Tetapi ketika memang takritik nyan, termasuk takritik DPR, termasuk takritik stakeholder-stakeholder, kiban cara hanjeuet kacok. Jinoe ka pemerintahan, ka bak jaroe droe hanjeuet tacok nyan. Secara hukum jih kiban, nyan kan bagian daripada kritik. Kon tajak demo keunan, nyan kan laén-laén, beda-beda jih, Bang. Ketika memang talakukan kritik miseu lagée di media, ya, hék-hék media sagai, boh peue tatuléh, peue tanyan, dan ureuëng akan, pesan-pesan nyang tasampaikan dalam kritik nyan, peue sampai peue hana, nyan kan hana tadeungoe tanyoe. Kritik dalam kasus nyoe nyang teujadi di media nyoe, pakon karena ramé, pakon jeuet keu nyoe, karena memang na konter. Tetapi ketika takritik pemerintah, pemerintah hana konter. Hana jak kheun jih, hana jak dong, hana ureuëng nyang dong. Meunyoe di pemerintah pusat jih, na buzzer untuk melawan. Nyan bagian daripada kritik dan nyan bagian daripada demokrasi, bang. Nyan biasa-biasa mantong nyan, santai-santai mantong. Dan jih ketika memang, bahkan kadang-kadang kritik nyan ketika salah takritik, nyan dia akan membawa keuntungan kepada orang yang dikritik. Terbalik jih, ketika memang nyoe kon, dan masyarakat kan ka bisa menilai, toh nyang kritik, toh nyang menghujat, toh nyang difitnah. Dan kemudian carang-carang, nyan keuh nyoe nyang geunamakan politik. Dan carang-carang geutanyoe meusti lôn berpihak nyang untuk membantah kritik nyan, carang-carang nyoe. Itulah politik, bang. Peue langkah-langkah catur nyang geumè. Karena peue? Jih seseorang, jih ketika memang jih lawan atau bertentangan dengan ureuëng nyan, jih akan geumita mandum nyan peue kelemahan-kelemahan untuk menghadang. Untuk menghadang peue tujuan, ya, tugas geutanyoe atau memang geutanyoe sebagai ureuëng pendukung, ya, taberi pencerahan atau takonter balik, baik secara sopan maupun secara keras. Nyan ban jih, bang, dalam demokrasi dan seorang pemimpin dikritik yang biasa. Bahkan masalah pribadi pun karena memang meunyoe pejabat publik, jih terikat. Maka jih, bèk hireuen neukalon, trok bak peurumoh dikritik ketika peurumoh jih hibat tah nyang mewah. Karena jih na menggunakan privilege-privilege negara, na cok péng daripada negara. Meunan lah kira-kira untuk pejabat publik. Nah, nyoe bicara untuk pejabat publik, pemerintah kah, pejabat publik kah. Jadi bebas, nyang konter pih bebas. Jadi hana peureulèe sebenarnya seseru ini kan. Nah, tapi karena ya, gaya-gaya nyan bunoe lôn peugah, dan nyan hak daripada masing-masing. Nyoe bak lôn meunan lôn kalon, bang. Dan nyan biasa dalam demokrasi, karena nanggroe geutanyoe kon nanggroe sufi, nanggroe demokrasi. Nyang dalam nanggroe sufi hana tameu'en TikTok, taduek, taiem, meuratéb-ratéb. Tetapi nyoe demokrasi ya lagèe nyan jih. Kiban ureuëng jimita celah untuk menjatuhkan Prabowo miseu dalam konstelasi pilpres barosa. Meunan cit seubalek jih. Kiban ureuëng dilakukan, bahkan pribadi black campaign dan lain sebagainya. Tetapi ketika memang carong ureuëng, apa, kritik nyan untuk dibalah, untuk diulang lom, dilempar lom kepada orang yang mengkritik, ya, sehingga na keuntungan jih bagi ureuëng nyang teurimong kritik nyan. Kiban lagèe peugah Prabowo meunoe-meunoe, Gibran meunoe-meunoe. Nyan kan ka dalam ranah dan nyan biasa-biasa mantong, wah. Jadi kedewasaan seorang pemimpin nyan teruji hinan, kemudian meunan cit pendukung jih. Nah, pendukung jih akan melawan. Ya, lagèe kampanye-kampanye negatif terhadap Prabowo yang dilawankan oleh tim-tim jih. Ya, biasa-biasa mantong. Dan tidak mempengaruhi karena memang na nyan. Cuma ketika memang itamong pada ranah-ranah nyang lôn peugah bunoe na garéh mirah, nyan nyang hanjeuet. Dan ureuëng akan mengerti teuh nyang garéh mirah nyan. Nyang garéh mirah nyan mungkin penyerangan pribadi, penyerangan macam-macam lah. Nyan bisa ureuëng harôh geutupat pat nyan jih. Makanya ketika dikritik Jokowi, kheun Jokowi PKI, kheun nyoe jih, na nyang keunong delik, na nyang hana, tergantung dari teuh, sudut pandang teuh cok. Meunyoe memang kira-kira jih sebagai delik, ya terpaksa berdelik kan. Kemudian jih dalam demokrasi. Dan nyan ketika memang meunyoe suara rakyat, suara ureuëng nyan terjadi tabungkam, nyan hana gét pada demokrasi dan tanyoe akan terulang pada zaman Soeharto. Dan uroe jih tanyoe sama-sama talawan Soeharto agar bék terjadi pembungkaman-pembungkaman jinoe talakukan lé geutanyoe. Apakah tapersekusi, Jadi nyang hanjeuet. Tetapi untuk melawan ya silahkan. Nah, maka jih lôn hana lôn komen, dan dia Bang Imran, na lôn komen, lôn permasalahan walaupun na lôn dalam komal. Hana lôn komen itu. Hana lôn komen, apa, nyan droeneuh, konflik droeneuh dengan yang lain. Hana lôn tamong lôn dalam ranah nyan. Karena hak droeneuh, hak jih memang kritik dan hak droe untuk neucounter. Ya, dengan segala cara droeneuh. Nah, maka jih dalam hal nyoe pih lôn hana, lagèe bunoe lôn peugah. Nyan bak droeneuh Bang Imran, sampôh. Ya. Silakan kan? Hana, ya. Silakan. Nyan. Ya, apa je kan? Wah, Difa, lôn undang droen keunoe bak room lôn, lôn neuk deungoe pendapat ureueng droen mandum. Silakan lanjut, lanjut. Ya, meunyoe memang geupeugah untuk meujroh-jroh, ya silakan, kan keputusan bak droeneuh, karena memang dia hana, kamoe hana roh keunan. Tetapi sebagai ureueng nyang dotoe, kamoe meuturi teuh nyang jih, teuh nyang kritik, teuh nyang nyan, na jih bak droe. Di Indonesia lah, bèk di Aceh. Kiban seungit nyang dikheun keu presiden atau keu pemimpin lé tokoh-tokoh laén nyang berseberangan. Dan biasa-biasa mantong ureueng nyan. Nah, nyang na nyang counter, dia silakan counter. Jadi tindakan droeneuh counter, ilôn hana lôn peusalah, jih pih hana. Nyan bagian daripada demokrasi meuh bak lôn. Dan ilôn bèk lé na terjadi pembungkaman ketika tanyoe ka tamat saboh kekuasaan, bèk lé na tirani mayoritas terhadap pembungkaman-pembungkaman nyan. Ya, mudah-mudahan meunyoe nyan hana, ya, Aceh nyoe akan terjadi pemahaman politik, kebebasan berpikir jih na, kebebasan berbicara. Karena kemerdekaan yang paling hakiki nyang keu nyan, Bang. Kebebasan berpikir, kebebasan berbicara. Nah, hak-hak hidup tanyoe terjamin, ya. Arti jih ketika tapeugah haba, tanyoe hana dipersekusi tu. Tapi dalam berdebat, dalam melawan counter, ya silakan. Meunyoe talu nyang ka kritik, ka keuh mundur. Meunyoe meunang, berarti meunang jih. Ka meunan jih. Meunan bak lôn, Bang Imran. Jadi santai-santai mantong, memang meunyoe na peureulèe counter, counter, ha, termasuk ngon lôn cit, Bang Imran. Hana masalah. Ketika lôn memang meuseuna lôn kritik dan droeneuh peureulèe neucounter, ya silakan counter. Meunyoe memang jeuet taadu argumen, jeuet taadu debat, ha, atau mungkin nanti adu teunak, ya, kiban tapeugah teuma kan. Meunyoe emosi, ya kan tetap na, karena memang dalam kritik nyan kadang-kadang hana tatupat beda kita peugah bunoe. Ilôn kan, beutôi badi. Ilôn, nyoe seperti jih kon kritik nyang lôn permasalahkan. Kalimat bahasa bak ruang publik, kalimat bahasa nyang hana layak untuk konsumsi publik, nyan nyang lôn permasalahkan. Kritik ilôn hana, ilôn lôn tupuk nyan jeuet. Tapi na kalimat bahasa jih nyang hana layak kan. Karena miseue tanyoe sebagai aneuk, ikheun keu yah dikeue tanyoe. Man, hai dapoh keu ngon batèe tatruk bak ulèe, beubeukah ulèe. Ya, meusti ikheun yah kah bui. Ya, ilôn ka cok batèe kusoh, ilôn mantong ubit. Meunan lah kira-kira badi. Oke, lanjut rakan laén. Ilôn nyoe lam moto kan, nyoe lôn woe u rumoh. Lanjut ju lôn polemik. Arti jih droeneuh ka neujalankan tugaih droeneuh, ka neubalah kan? Biasa mantong. Meunan, Bang. Lanjut je laén. Jadi kan meunyoe ta-analisa, meunyoe ta-analisa dasar tapeugah laju rot media sosial, nyoe memang kan geutanyoe sungguh berlebihan terjadi kritik di setiap media sosial. Emang tapeugah laju lagèe ka terbudayakan kritik dalam media sosial, tapeugah kan. Padahai meuseu tapeugah laju peukara kritik, peukara Aceh, jinoe kan leubeh resmi jih lewat media cetak, lewat koran meuseu tapeugah, biar resmi. Meunyoe meunoe kan hana pat mat, hana pat mat, karu ureueng bansaboh nanggroe. Nyan meunyoe takaji media sosial, hana aturan. Nyan meunan. Nyan meunan maklum. Meunyoe masyarakat kritik kiban cara aman. Hana mungkin wartawan itu atau pemret itu jak peutamong kritikan ureueng sembarangan. Ya. Karena Meunoe seuharus jih meunoe, peungkritik nyoe, meunyoe emang jih carông peungkritik nyoe, nyoe kan nyang peurtama harôh peugöt terobosan untuk peugöt pertemuan deungon soe nyang di kritik nyan untuk diwawancara. Bila lé kritik nyan diwawancara emang hana solusi, baru istilah jih ketidakpuasan si kritik nyoe harus baru diumbar bak media sosial. Nyoe kan dasar jih pertemuan sama sekali ngon si nyang dikritik nyan gohlom pernah meurumpok atau gohlom pernah diwawancara. Ya kan? Langsung aju bak media sosial meubuka-buka aju. Nyaman. Nyoe lôn lakée meu'ah bacut, adoe lôn mungkin tuha lôn. Jeuet lagée nyan tauko ateueh nan kritik. Sang leubeh indah tadalami makna kritik. Ketika ka tadalami makna kritik, maka na aneuk sikula untuk nyang aneuk-aneuk yatim bak sikula nyan juga ikritik terhadap kebijakan pendidikan jih. Mungkin cara aneuk nyan tajak tuntut jitamong lam media koran, contoh. Hana cara media cetak jitamong aneuk nyan. Oleh nyan keudua, beumeurumpok ilée, pane na urusan nyang meurumpok. Maka, ketika bicara kritik di internal, nyan tabayun di level-level tertentu. Lagot huköm tabayun. Tapi ketika tatuntut tabayun nyan bak masyarakat, hana kewajiban tabayun bagi masyarakat. Karena masyarakat hanya menilai saboh kebijakan lewat hasil. Hana peduli masyarakat dengan proses. Masyarakat hana mau tahu kebijakan nyan lagak that diakui lé dunia. Tapi ketika bak jih hana troh kebijakan nyan untuk kebaikan masyarakat nyan, maka masyarakat akan melakukan protes. Protes nyan juga bahagian dari kritik. Ketika na nyang meurumpok, meurumpok kemudian memuji, kritik juga na lam pujian. Maka taterjemahkanlah kritik nyan secara sungguh-sungguh. Hana tapersempit. Jika tapersempit, maka terlalu tersistem kritik. Jadi, meuseu uroe nyoe masyarakat berperan dalam kritik kebijakan pemerintah, ya kana dewan nyan. Tapi, katanya justru taragukan kualitas dewan dalam mengawasi dan mengkritisi pemerintah. Maka beudôhlah LSM atau beudôh kontra jih, oposisi jih untuk kemudian bersuara. Ketika nyan hana terjadi, maka rakyat atau mahasiswa nyan beudôh untuk bersuara. Nyan juga bahagian dari ruang untuk mengkritik. Bahagian ruang masyarakat jelata, ya apa nyang na aju. Itu bak warong kupi ju, ka bak warong kupi kritik. Kebetulan na media sosial, kata itu. Maksud jih, jih hana jeuet talangkahi bila droeneuh peugah ureueng nyoe kana dewan. Jadi hana jeuet talangkahi, harus geutanyoe rakyat tameurumpok dewan. Apa hal istilah jih nyang ingin keabsahan jih untuk leubeh tapeugah terobosan untuk kepada pemimpin paling ateueh tingkat gubernur dan kritik ureueng nyoe kan. Harus tatanyong bak dewan lé, nyoe, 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 nyoe kiban cara. Apabila dewan nyoe istilah jih han ék peulaku, baru tapeugah kritik, kritikan masyarakat. Pokok nyang meurumpok langsung nyang meunan jih. Nyoe tanyoe dasar jih langsung kan selam. Nyan kan tugas dalam sidroe peungkritik. Nyan sidroe analisis atau orang-orang berkaitan dengan kerjanya. Nyoe peungkritik pane jak tem boh modal untuk jak kritisi ata nyan. Nah, mungkin nyan. Jadi, nyoe meu'ah mungkin agak berbeda bacut pandangan, biasalah. Bang Saiful, jadi Bang Saiful bacut, Bang Saiful, lôn interupsi, adak jeuet kan? Kritik nyoe beurangkapat lah mesti jih by data nyang adak jeuet. Memang negara Indonesia memang demokrasi, diberi hak kebebasan berbicara dan berpendapat di muka umum. Jadi, baik perorangan ataupun kelompok nyan jeuet. Cuma meunoe by data lah. Ha, meunan. Lanjut. Meunoe jih. Maka lôn peugah bunoe, tapilah-pilah si peungkritik. Ketika ureueng lagèe lôn, miseu contoh, di level lôn dan level rakan-rakan, mungkin ureueng tanyoe lam koma nyoe. Mungkin ketika geutanyoe melakukan kritik, tanyoe ka lheueh talakukan kajian. Ka lheueh talakukan kajian, sehingga tanyoe ka na modal data untuk kemudian talakukan kritik. Tapi, atra nyan hanjeuet tabebankan pada rakyat jelata. Sebab di rakyat jelata, dikritik ateueh hasil jih, bukan ateueh proses. Nyan nyang lôn maksud. Maka, tolak ukur kritik, kualitas kritik, nyan tidak sama di semua level. Hana akan saban. Oh, peue takritik-kritik inoe mantong meusoe deungoe tan, nyoe kan lagée geutanyoe meu'èh nyamok di luwa keuleumbu. Jangankan tanyoe, DPR digaji lé negara, dibri ruang lé negara, dibri hak imunitas lé negara, tapi pada akhir jih, dewan sendiri sering diabaikan oleh eksekutif. Contoh, dewan bersuara, "Jangan datangkan lagi Ahmad Marzuki." Ternyata Ahmad Marzuki lom nyang jisambong. Kemudian, "Kamu harus meunoe, kebijakan harus capang karukét." Tapi ternyata dipergub. Oh, nyoe dudoe ka na Kemendagri, nyoe segala macam ka ibri ruang. Ternyata dak pih nyan dengan kanun kan siteungoh pergub cit. Arti jih putra, meunyoe geutanyoe berpikir kritik nyan harus terealisasi, ya maka geutanyoe harus mengikuti proses. Tapi ketika kritik nyan adalah untuk mengoreksi kekurangan, maka itu tanpa proses. Maka ureuëng bak kaki limong, hak ureuëng nyan bersuara ketika ureuëng nyoe peue teumeunak. Peue 45 capang karukét, pemerintah lagée bui capang karukét. Sabab pakon geukritik? Karena gobnyan hana nampak lahan kerja geuh. Seharusnya sebagai warga Aceh, warga negara Indonesia, warga rakyat Aceh, gobnyan merasa harus na hak untuk kerja. Apalagi na proyek-proyek sampai rumoh. Pakon gobnyan hana ibri ruang. Jadi, kira-kira droeneuh, nyoe lôn tanyong bak droeneuh Bang Saiful kan. Droeneuh na akui uroe nyoe kritikan nyoe di Aceh dah peugah. Kritikan lewat TikTok itu nyoe ka terjadi lagée saboh budaya, na akui? Memang harus tabudayakan kritik nyan dari seluruh media yang na. Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet tabudayakan meunoe jih. Karena berdasarkan media. Bang, pakon hanjeuet, Bang? Berdasarkan, nyoe analisa kan, berdasarkan media tapeugah nyoe. Uroe nyoe kan media na sifat-sifat pribadi kan, nyang boleh tapeugah kan. Nyoe hana muphom lôn nyoe. Nyoe baru phon lôn deungoe nyoe. TV ke media cit, koran ke media cit, TikTok media cit, saban cit. Di mana pun kita kritik saban, masalah sampai ngon hana nyan nyang jeuet keu persoalan. Dan nyan hana masalah. Dan ureuëng nyang dikritik pun hana payah geulakukan peue nyang tanyoe kritik. Ya, nyan jih, Bang. Ya, nyoe tapilah lé pada penyerangan pribadi. Ketika penyerangan pribadi yang melanggar kepada delik-delik bunoe, nyan lagée nyan ka laén soal. Karena kebebasan seseorang dibatasi oleh kebebasan orang lain cit. Ya. Ya, nyan sepakat. Nyoe kon pelanggaran. Lôn hana bicara kritik nyang melanggar. Lôn bicara kritik. Lôn terjemahkan bahasa kritik dan kiban perlakuan kritik. Ilôn étnan sagai lé badi. Termasuk mengecam, mengecam nyan bagian daripada kritik. Kritikus ikut dalam bahasa Yunani. Ha, mengecam, memberi tanggapan, nyan sebagainya. Masalah mesti lôn kritik inoe, lôn kritik pejabat atau soe. Masalah trok ngon hana trok nyan laén soal. Tetapi ketika memang viral kan trok. Lagée mahasiswa di Australia yang dikritik pemerintah Lampung. Heboh. Jalan brôk dikritik. Nah, soe nyang harus bertanggung jawab terhadap jalan brôk nyan? Kritik lé jih ya, troh. Ketika ka troh meunan, na hasil. Nyang meunoe cit, meunyoe bak lôn nyan kritik. Na hasil kritik nyan. Na hasil adék mahasiswa nyang kritik nyang viral nyan. Sangat-sangat berhasil sampai troh bak presiden. Sampai troh bak presiden. Presiden sampai jeubak jalan. Bersumber dari si aneuk mahasiswa dan nyan dilakukan lewat media sosial. Jadi referensi pun terbatasi. Lhèe uroe lhèe kritik jih langsung ya peugah jalan. Kan? Ini kekuatan media, Bang. Kekuatan media. Oh, rakan tanyoe tanyoe, oh, maksud lôn, lôn tanyoe lôn deungoe. Lanjut budayakan kritik lewat media nyoe nyang agak beban lôn meucut lôn deungoe, baru phon lôn deungoe nyoe. Mungkin lôn mungkin meunoe Bang Saiful, nyang tujuan gobnyan keuneuk peugah kritik gobnyan geuanggap lagée karu-karu bak TikTok lawét nyoe dengan bahasa-bahasa kasar segala macam. Jadi, hilanglah kata kritik. Jadi, gobnyan geupuwoe nyan bahwa kritik seubeutôi jih kon meunan, kan? Jadi, gobnyan geupeumuphom keudeh. Jadi, seakan-akan na nyang teumeunak dengan bahasa-bahasa kasar dalam media. Bicara moral lah, bicara adab. Nyan kan beda, karena jih meunoe. Kritik jih leubeh dekat dengan argumen, kan? Pasti na argumen nyang kuat. Berbeda dengan sentimen. Kadang-kadang geukritik cit, tapi na geupeutamong sentimen inan. Meunyoe ureuëng tanyoe, sentimen dalam kritik nyan iwoe keupada meupép-pép bahasa Aceh. Jadi meupép-pép nyoe meusaboh nyan jeuet, peue bak TikTok, peue bak warong kupi. Nyoe lôn tamah bacut teuk, Bang Om Boy. Nya, nya, nya. Lôn tamah bacut teuk, Om Boy. Sidroe pejabat publik, Mualem uroe nyoe kon pejabat publik. Hindari lé. Mualem tidak lam jabatan publik. Arti jih, gobnyan tidak digaji lé negara uroe nyoe. Nah, terlepas dengan Waliul Ahdi lôn peugah nyoe. Bék dengan ketua partai atau ketua KPA kemudian taklaim gobnyan pejabat publik, padahai gobnyan pejabat internal. Ya, pejabat lembaga, kan meunan. Yang lembaga nyan juga di luar struktur pemerintahan. Nah, ketika sidroe pejabat publik, peue keuh gubernur, wakil gubernur, bupati, wali kota dan lain sebagai jih yang menggunakan, yang dibiayai oleh negara, difasilitasi negara, termasuk dewan. Jangankan pribadi jih, aneuk-aneuk jih tapeulhon. Jeuet peulhon, makna peulhon kon tatelanjangi dalam bahasa pakaian. Jangankan pribadi si pejabat tersebut. Peurumoh trok bak aneuk jeuet tapuléh. Kenapa kan? Mereka adalah pengguna privilege, pengambil manfaat privilege dari jabatan gét yah, gét lakoe. Meunan kira-kira jih. Ya, beutôi, beutôi, Bang Adi. Lôn pih meunan cit, rencana lôn Bang Saiful kan, meupikiran lôn cit, peue masalah ilée dengan Mualem dalam kebijakan kan? Sementara kita kritik dalam kapasitas beliau jinoe, seupôt jabatan geuh jinoe gobnyan. Di dalam peukheun panglima dari GAM atau strip mantan GAM. Jadi awaknyan, ya, wajar kan, karena jeuet cok kebijakan inan untuk bawahan gobnyan. Namun meunyoe dalam pemerintahan gobnyan kan hana nyang jeuet cok kebijakan. Putra nyang takritik bak gobnyan. Jadi terlepas daripada Waliul Ahdi geuron peugah bunoe. Oleh nyan, lôn kalon fenomena selama nyoe mungkin na dari rasa kecewa, dari sebuah harapan yang tidak tercapai dari Mualem. Jadi rasa kecewa nyoe, unek-unek nyoe keuh. Jadi hana tatuho peulheueh, sebeutôi jih salah alamat apabila tanyoe kepada Mualem tatujukan nyan. Harus jih kepada pemerintahan keudeh kan, yang punya kebijakan. Nyang jeuet cok kebijakan. Jadi meunyoe watée Mualem jinoe nyan kan ka salah alamat. Namun lôn kalon fenomena bak media selama nyoe, nyoe keuh ka meujampuk antara kritik dengan sentimen inan. Jadi meumawe teuk ujong buet meupép-pép. Keu nyan, Bang Saiful. Setuju, Bang. Cuma lagée contoh kan, katakanlah nyoe akan pilkada. Bahkan na ureuëng-ureuëng di internal partai, bahkan internal Partai Aceh ingin mengusung kadernya. Siapa pun dia, katakanlah uroe nyoe kebetulan terwakili adalah pengusungannya ke Mualem selaku pimpinan. Nyan mungkin nyang keuneuk usung. Nah, ta mengusung secara mandiri, nyan tok Partai Aceh. Untuk calon gubernur Aceh, Pak. Tok Partai Aceh yang bisa melakukannya. Dan nyan satu kelebihan yang dimiliki oleh Partai Aceh. Nah, tapi terlepas daripada nyan, PR ureuëng nyan, Mualem tidak menang di Aceh. Hora tolak ukur jih dari hasil pilkada, pileg barosa. Padub persen pemilih Partai Aceh, padub persen pemilih, konstituen Partai Aceh. Maka dari hinan mantong posisi lalu. Maka putra yang harus dilakukan oleh pengusung Mualem merangkul untuk mendapatkan konstituen baru. Nyan saboh. Di posisi ureuëng-ureuëng yang mungkin hana berkenan ngon Mualem atau menganggap Mualem hana layak, peue yang harus dilakukan? geupeulahé figur baru supaya menjadi perhatian dari partai-partai yang akan berkoalisi untuk mengusung caleg baru. Peran calon baru. Bang, ya. Terima kasih, oh. Ya. Nyang keunyan meunyoe meunurot lôn nyang jeuet lôn bi pemahaman. Oh, bacut teuk. Menyangkut dengan nyang lawét nyoe mungkin Teungku Imran nyoe jroh cit deungon geubuka geulakée peundapat lagée nyoe. Lôn malah lam rum Bang Akmal pernah lôn sampaikan, bak rum rakan-rakan syara lôn nyang bak PA juga pernah lôn sampaikan. Dan lôn hana brat lôn bak lôn sampaikan, karena hana niat untuk menjatuhkan, hana niat untuk memihak. Bak lôn nyang pertama, Bang Akmal juga pernah lôn singgung. Bak lôn bang kurang tepat. Asoe substansi kritik droen bagus. Sebenarnya bagus droen substansi nyan. Karena pakon? Mungkin rayeuk harapan nyang ka taharapkan bak Mualem. Ya. Tapi, ketika neubumbui ngon kalimat-kalimat laén, menurut lôn nyan hana peureulée. Sang na Bang Adi sempat geudeungoe nyan. Lôn sampai langsung. Cuman jawaban gobnyan pih jroh cit. Teuh jawaban gobnyan. Hana, hana tapeugah lagée nyan, cit han troh. Kira-kira lagée nyan lah candaan jih. Nah, Teungku Imran lagée nyan cit. Ketika Teungku Imran geukanter, nyan adalah hak gobnyan. Hak. Dan meunyoe bak lôn, meuseulông lam posisi kader PA uroe nyoe, malah lôn peuwajéb droe lôn untuk lôn kanter atra-atra meunan. Coba neuseurang Bang Najar, pasti lôn akan lôn kanter. Coba seurang Partai Sira, lôn pasti akan lôn kanter. Nah, cuman dalam merespon kanter geutanyoe ureuëng nyang punya kekuasaan, walaupun kekuasaan yang terbatas, katakanlah tanyoe ureuëng nyang menjadi sorotan, inan juga harus berhati-hati, Teungku Imran. Ketika Rocky Gerung dikheun bajingan tolol keu sidroe presiden, nyan mantong itamong lam wilayah kritik, ka cukup paloe. Tapi ketika terjadi pelaporan terhadap Rocky Gerung, dianggap persekusi. Nyan hinan tang nyan keuh kadang-kadang tanyoe harus beubijak takalon. Tapi hana maksud menggurui lah. Yang inti jih lôn harapkan, bék sampai na kesan Teungku Imran teuk geutanyoe meunoe. Na upaya-upaya pembungkaman nyoe nyang hanjeuet na. Hanjeuet hadir meuimet pih hanjeuet hadir. Jangankan terjadi, imet pun tidak boleh hadir. Pertama, tanyoe dalam negara demokrasi, yang kedua nyoe Aceh. Nah, jadi lôn pikir lagée nyan. Lanjut rakan-rakan yang lain. Beutôi, Bang Saiful, nyan ilôn setuju kan, lagée droeneuh peugah. Jadi, beucerdas kan, apalagi nyoe perihal politik. Dan lôn pikir nyoe adalah awal. Maka jih bak Teungku Imran seperti jih santai mantong, slow mantong. Nyoe mungkin baru cek ombak menuju pilkada kan. Karena nyoe babak-babak berikut jih, terutama untuk mungkin lheueh puasa nyoe, nyoe ka mulai panas. Nyan baru saboh bola api nyang geugelindingkan ka meunoe kan. Jadi nyan seperti jih harus tetap biasa mantong. Ya. Umboi. Kiban? Nyan seperti jih biasa mantong, teuma kadang-kadang di haba bunoe kan. Cuman meunoe blah dih. Kiban? Meunoe, meunoe. Disedia panggung. Nyang itamah resep lé presiden droeneuh lom. Kan bèk lé neutamah resep nyan karena lôn pih lôn jih tipis-tipis bacut kan. Jadi untuk blah dih pih, kalau mau main, main cantik lah, ya. Jadi bèk terlalu barbar meunan kan. Jadi ketika dikalon lé aneuk-aneuk geutanyoe, lé generasi-generasi geutanyoe, hi sinetron Indosiar nanti. Jadi settinglah dengan jroh, dengan indah, ya kan? Dengan cerdas. Mari kita berargumen politik, lagèe Bang Saiful peugah bunoe kan. Ketika taneuk kheun dungu, ketika taneuk kheun ini itu segala macam, secara delik jih tanyoe lepas kan. Jadi beumanislah, beucantik cara main jih kan. Bèk barbar kasar meunan. Namun poin utama ilôn keu Teungku Imran Pasè maka jih Dari baroekon pakon lôn na selalu di samping, secara prinsip beliau ilôn salut jempol lôn. Satu kompi diserang, beliau aman-aman mantong kan. Emang beliau hana power kan. Tapi secara prinsip lôn salut. Hana arti tanyoe na power, tapi tanyoe ketika na masalah, saboh kompi tayue serang gob kan. Oleh nyan, na power hana etika pih tanyoe hana jroh dalam publik kan. Jadi beucerdas dan settingan jih kan beucantik. Jadi ada kala ni gob, weh, mantap ya kan. Jadi bèk hi sinetron Indosiar. Menurut lôn meunan. Lanjut, Teungku Adi atau pria idaman atau soe na ingin lanjut, silakan. Ilôn galak that, umboi lôn deungoe tausiah Priama, peulom ka jeuem dini hari lagèe nyoe. Ilèe Bang Adi, iwoe.